Ẹghosa. Ẹghosa rre owa. Ẹghosa. Mẹ nọ, village landlord. Ah, ah. Village landlord. Vbe a ye? Dọmọ ye ẹse, ọvbokhan. Okhian sẹ sẹ wa rre. Tabe ẹmwẹ. Nọkhua. Ẹmwẹ. Otọ ẹre ni. Okhian lu ẹre. Vbene ọ khin vbọ yi? Otọ ne ọ wa mu iru, ne ọ wa mu ẹgbo ya de so ẹre ni, I khian lu ẹre. U khian lu ẹre ọghe de ne ọ khin vbọ? I khian lu ẹre. Wa i ya. I khian khian ne ọmwa. Ọmwa ne ọ sẹtin bọ owa ye evba. Ne uwẹ bọ ma sẹtin simẹnti. Otọ wẹ gha gbara gbara. Erha yan ẹvbo na. A o village landlord, wẹ ma gu mẹ a tie owa. U do tama mwẹ wẹ otọ ni wa lu ẹre, wa khian ne ọmwa. A? Ọ sẹ gbe vberriọ rre. Ya rhie ikpẹdẹ eha nuẹn. Otọ ni, a ma na suẹn abọ ẹe, uwa rhie ekhọe hin evba rre. Rhunmwuda wẹ, otọ ni vbe a fian uwa, a ma khama wẹ, ugbo a hẹn ya mu. Wẹ ne khama wa na nẹ? Ọ nọ si mẹ. Yes. Ọ wẹ ikpẹdẹ eha ni mẹ ba? Ikpẹdẹ eha, ọ gha gberra ikpẹdẹ eha ni, wa miẹn wẹ, owa ọgbọn ọ khian rre evba. Hey, hey. Uwẹ obọ wẹ na di gbugbu. Ghẹ, ghẹ, I tama ruẹ, otọ ni u na fi ọgbẹ la rọ. Otọ ni u wẹ na fi ọgbẹ la rọ. Vbene rẹn gbe gu ẹre, ya gu ẹre. Village landlord, uwa rhie ọgbẹ ra ka, u rhie ọghe Israel lele. U bu mẹ gha die owa, u wo tọn mwẹ. Kue gu mu ẹn ne ọmwa ni rhie ikpẹdẹ eha mẹ. Vbọ sẹ egbe vberriọ rre? Vbọ sẹ egbe vberriọ rre? Ọtẹn mwẹ. Ha? Ọkọ mwẹ o. Eke na gbe ovbi ogo yi vbe ẹvbo na, wa nẹ mwẹ gbe yọ. Vbene rẹn wa gha la otọ ni, vbene rẹn gbe gu ẹre, ya ma wa ẹre. Wa ma wa ẹre. Ẹ na fo emwi yi. Yo na kpọ wa ẹ wẹ ovbi ogo khin ni, ọ ma kere wa rre for junction. Wẹ ne khama ọna nẹ, ọ ma kere wa rre for junction da wẹ, u ma tete dọlọ na yi, ma wọ vbe ya gbobọ lele. Ọna rhie gba sẹ, ayan na, ọghe Ẹghosa. Ayan na, ọghe Ẹghosa. I ghi tama ọna nian wẹ, evba ni rhie ekhọe hin evba rre. Ọ gha gberra ikpẹdẹ eha ni rhie nuẹn na. Owa ọgbọn ma na rre evba. You are gone. Ọni otọ ghi mẹ. Imẹ mẹ erhukhu. Ọta ne erha mwẹ gu sia mẹ. Ọmwa rhọkpa ghẹ la otọ ni. Ọmwa rhọkpa ghẹ la. Ẹ ghi dọlọ egbe te ẹmwẹ na ladian unu. Erha imẹ ọgbẹ ẹvbo na gba ba, I nọ tama mwẹ. Erha imẹ ẹvbo na, irẹn ọgbẹ ọkpa ba. Udu ọghe ma zẹ ye, ẹ wa na khian obọ, erha na khian obọ miẹn ẹre. Imẹ i mu adia na nian, khama uwẹ tama rẹ, evba ni, u wu la evba, ọ na gberra ikpẹdẹ eha, ẹ rhie nuẹn. Uwẹ ne u khian khian. Ikpẹdẹ eha rhie nuẹn. Rhunmwuda wẹ, ẹ otu ugbo, ẹ odẹ, ẹ odọ na bọ owa yi, ẹ ya fian nuẹn. Wo vbe nọ? Mẹ ọgba ọghe ẹvbo na. I have the authority. Ya tama wẹ, ma evba rre, ọ mudia ẹmwẹ. Wẹ khama ọna. A ke a tie village landlord. It's not easy. Ọ wẹ village na gbegbe. Ghe, ẹ ke unu taba. De tu na mẹ gho, asọn na, ẹ wa wu. Ọni mẹ. E gbọmọ gbọmọ i du ẹmwẹ. Ọni mẹ. Gbọmọ gbọmọ, a i du ẹmwẹ asọn na. Nene igho mwẹ ya miẹn wẹ odọ. Sokpan, otọ ẹkan ye vbe ye. Ẹ la evba. Ẹ ghi la evba ye ye. Ẹ wẹ do tama wọn. Mẹ nọ. Avan ya rre, ẹ vbe asọn ya rre, ne u do a kha imina nọ. Ọ gberra vberriọ, owe wa. Ne uwẹ bọ na ne ma ba simẹnti ẹre, ma wọrọ okhian mu na. Ma i gualọ oha vbe ẹvbo na. Imina mẹ je a, ọ pẹrẹ ọkpa bu mi a je ọkpa. Ẹ dẹ imina, mẹ ọ tama ruẹn. Ẹ imina. Wa wu na. Hey, Osanobua mwẹ! Obọ wẹ na di gbugbu. Ao, u wa lọ gbẹra ka u bu mwẹ a je ọkpa do tama mwẹ wẹ, otọ mwẹ wa lu ẹre. Wa gele da, wa ge da lọghẹ viọ emwi ne ọ gbẹ ladian. Wa ge da lọghẹ, wa ge viọ emwi ne ọ gbẹ ladian. I gha fi obọ ye ẹkpo, I na la wẹ gun rhunmwuda uwa. Wẹ na vbe rhie iye rre. Wẹ na rhie iye, a na gbe uyu emu yan uhunmwu, a na mu ya die ẹvbo na, wẹ a do vbe imẹ otọ. Ọ ma, vbene erhẹn gbe gu ẹre, ya ma wa ẹre. Ẹ, Osanobua mwẹ, wa mwẹ wa jọ. Ita vẹvẹ. Enough for there. Musa hẹ na, every day wa mose. Akpa, I ma ka tama ruẹ wẹ, u gha dẹghe mwẹ ide, I gha ladian ne u lodọ. Ẹkpẹkpẹ uwẹ wa. Ọ ma sẹ vberriọ na, u de kọ yẹ. Mẹ ro afa na. Mẹ vbe gu mẹ gu guan, I love her, I love her so much. Ọ lele ne wo, mẹ ti rhie owẹ lele ne ugbẹ. Wẹ ma bẹghe uwẹ. With all due respect. Shut up! Mudia. U ma bẹghe uwẹ vbene u ye nọ. No, na. Uwẹ nene a. Wẹ wẹ na, ọ vbe zọ, wẹ wẹ ra wu. I will be able to take care of you. Ya ti gba ọghe wẹ. Ya ti igho rọ. Kpakpa. Gie na ọkaro, gie ọkiekie. U gha degbe mu mwẹ mudia ra. U na degbe sẹ owa ima. Emwi ne a ya ruẹ khian, emwi ne a ya ruẹ miẹn, a khian lẹga ruẹ. Gie na wa yi ẹe. Ọmọ na, ọmọ. Wa bẹghe ima ne ima dia. Emwa do gbe idobo ruẹ ne ọ ma ma na gbe ima. Ya gbuẹ. Wẹ, vbene egbe a gbuẹ ya gbuẹ. Anita mẹ, your crush. Esikpa, esikpa ka. Mẹ wẹ. No wahala. You fight another way, we fight another day. Ya attack wẹ. Imẹ ti mu wẹ lu ẹbọ nuẹn. Ibu babalawo, ilu ẹbọ nuẹn. Ẹ ma mu kotọ na. Vbene I gha tama ruẹ, rere iyọrre, rere iyọrre, wa miẹn yo miẹn rre okhuo ne ọ vbe bed. Iwinna na te iran viọ emwa vbe nẹ na, a ru ye kpo. Ẹ mọ si ẹ ka vbe rre ma ni erriọ ne ọ mu iwinna ni ma. Ẹ vbene uwẹ ya winna nodẹ, ne a dẹgbe mu na, mu iwinna nọ ma na. Ẹ? Ago, service o, block, block. Wa gu ẹko na mu mineral vbe bread. Iran do gbe wọn. Ne person gbuẹ vbe agbọn. Mọ su sẹsẹ. A ma deghẹ ọ a gualọ iyọ vbe ya winna, wa khuẹ. Ghẹ, kpẹ nọ rre iyeke Divine Success School ni. Iran plaster owa ni nọ rre iyeke school ni. A wẹ miẹn egbe na sọnnọ dẹ. Iran suẹn vbe ogie vbe akhuẹ. Ẹni vbe a wọn wẹ ne a kirikiri, ima a gẹ, ima ye kun wọ iwe gine bed. Ọma nọ, wa la rọ. Kọ egbe na fẹ wẹ mẹ nọ, eke a vbe a, baba vbe ye ya. Ya. Na e baba ni, iye ya fi e kokọn lẹ. Mẹ na ya mi igho ẹ. Ọ vbe rẹ vbe ya ba, rhie mẹ, rhie mẹ, irẹn vbe ya live. Ya ni ya sa. Boso wa to mwẹ. Ya wan mwẹ gbe imẹ. Eh, nọ na kẹ obi mẹ nodẹ na. Ni wa mẹ 120. E trouser ni ye nodẹ. Ẹ ya disa wẹrẹ o. 120 ọ vbe rre uwẹ, wa vbe rre bọ wẹ 100 na kan mi ma mu ogun gbo. Afana. Made o, made, made. Come, sir. Wẹ gua tọ ma, wẹ ku. Wẹ una. Umẹ senior Okagele, senior Okagele. Eh? Iya. Umẹ ya senior Okagele. No, as in. Yeah, why we ni? No, as in. Go, so far, please. So you dey worry your power. Go where you are. Zaza gbera. See am. Tell your papa, tell papa, tell papa. Our Okagele. That una land, we get interest for that land. Tell papa may stay clear. May stay clear from that land. Ogun take gbelu wa ba. You no understand. Ah, you ma uni o. Otọ oni. Ìyẹn vbe ra yan, but right now, ma khian lu ẹre. Ìyẹn nẹ. Ẹ wọn nẹ. Ẹ gba wẹ ni mẹ ru na. Oṣù wa, igbó mi ò gbọ́n gbogbo ẹ̀. Igbó mi ò nẹ. Ye mad. Ẹ, ìyẹn nẹ. Get out. Wọn nẹ gẹdẹ rọ hinbọ, wetin mẹ mẹ. Ẹ, ìyẹn nẹ, ìyẹn nẹ. Where do I, my man, where do I, oh, you pump like, Grease, grease, grease ni Okagele. Wetin dey your chest? Grease ni Okagele. Ìyẹn nẹ na, ìyẹn nẹ. Grease, grease. Grease, grease, grease. Dọmọ sir. Say dọmọ sir. Say dọmọ sir. Bros, bros. Ẹ apa ike mi yere. Okay, dọmọ. Wait, mo leave this. You crazy. You make time move. Agwa bẹrẹ agwa big wa. Wọn gbéra. Wẹ mu dia. Owó rẹ ma, a ma khin wọn. Aye mu, aye mu. Ọbọ aye gha ye. Akọya. Dọmọ. Ee. Dọmọ. Koyọ. Yẹyi. Wẹ ka fi ẹmwẹ wa sọkpa. Otọ owa ni. Ya egbe khian. I ghẹ egbe khian otọ ni. Rhunmwuda wẹ, I ma ne oha rre fọ junction ni. Wẹ ne I kha na, oha, I ma ne ọ rre evba. Ọ gbe evba ni. Wa rẹn vbene khian otọ ni. Ẹ? Wa rẹn ne khian otọ ni. Do a vbe otọ. Wẹ. Do a vbe otọ, Osaro. Unu wẹ, unu wẹ nọ khin wẹ kọ. Unu wẹ nọ khin wẹ kọ. Fiẹ. Ọ ma mọ rhirhi ma muẹn. U na mọ ni ye unu tama imẹ. Uwẹ to asẹn. Iwu bu ya do sa rọ hotel. Ivbabọ ghi a la wẹ gbe. Ẹrọ ghi a su isi sọrọ ye uwa kpọn. Uwọ. A wẹ ne mitamita ni ye wẹ ya kha. Ye, ọ wa sẹ mọ kẹn, wa sẹ mọ kẹn. Ivbabọ la wẹ gbe. Wa mọ to mu. Wa mọ to mu. Ọ ku dide yọ khẹrẹ ra. A gua gua, a gua ka fian wẹ fi wẹ. Gba wẹ nẹ nọ a rhie agbọn. Ọ ma mu ọnọ ma. Erha uwẹ ye a? Mẹ wẹ ne okhuo ma gbọn vbe nọ. Do ẹvbo Osaro hotel, u na suọrre suọrre. Wẹ, ọ ma. Ẹvbo ẹre ne ima lu vbe yan, wa miẹn otọ ni under 4 days. A vba. Diallo, Diallo, in the belly of the fish, oh, you guys are papaya. In the belly of the fish. Okay, ma. Diallo, Diallo, mẹ ya miẹn otọ. Take a man in America, it's an America. Say, Diallo, Diallo, hey, Diallo, Diallo, hey, Diallo, Diallo, hey, hey, Diallo, Diallo, hey, Diallo, Diallo. Village landlord a talk for you. Yes. Ekene gi wa ẹvbo. Ọ ma de gba. Ọ ma gba. What's here? Wẹ tama. Epa, ma te yo. But iran na, ọ viọ avbe soja, ọ viọ iran lẹga egbe. Hey! They are soja. E soja rre vbe okun, ẹ ni khin. Iran mwẹ mwẹ a. Vbe kene imẹ ye, vbe otọ ni, there's nobody ne ọ hẹn ba la evba ni, okpokpo a, iran mwẹ mwẹ a. Ma te ya sokpan, vbene wa bẹ soja ni, erha ima wa take off. Rhunmwuda wa take off, ma sẹ evba, ma ghi ma miẹn urhie ladian evba. Ude ọ khin, mẹ a ko wa kpa mẹ a ba ya, iran mwẹ. Ma do sha, iran vbe okue so gia, ẹ ma vbe Ẹ ma vbe gbe. Epa. Ẹ lọ khin na, wẹ bu ẹ. Tell the boy, rhunmwuda wẹ na rre. Okpokpo a. I no told you wẹ, otọ ni nuẹ la. Ha? Ebi na, mẹ ma ka tama, I no told you wẹ, otọ ni nuẹ fi wẹ la. Ha? Okpokpo a. Ọni mẹ. Otọ ni wẹ na mo fi ọdọ adia. A ma ku wa ga ẹ, u gba fi wẹ la. U gba da mẹ dia. U gba da mẹ dia. Gba da mẹ dia. Gba da mẹ dia. Hey, people, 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 people. Ọni mẹ. People. Akpa, I ma ka tama ruẹ wẹ, u gha dẹghe mwẹ ide, I gha ladian ne u lodọ. Ẹkpẹkpẹ uwẹ wa. Ọ ma sẹ vberriọ na, u de kọ yẹ. Vbe wa fa na. Vbe gu mẹ gu guan, I love her, I love her so much. Ọ lele wẹ, ọ mẹ ti rhie owẹ lele ne u gbẹ. Wẹ ma bẹghe uwẹ. With all due respect. Shut up! Mudia. U ma bẹghe uwẹ vbene u ye nọ. No, na. Uwẹ nene a. Wẹ na, ọ vbe zọ, wẹ na wu. I will be able to take care of you. Ya ti gba ọghe wẹ. Ya ti igho rọ. Papa, gie na ọka o, gie ọkiekie. U gha degbe mu mwẹ mudia ra. U na degbe sẹ owa ima. Emwi ne a ya ruẹ khian, emwi ne a ya ruẹ miẹn, a khian lẹga ruẹ. Gie na wa yi ẹ. Ọmọ na, ọmọ. Wa bẹghe ima ne ima dia. Emwa do gbe igogo wẹ ne ọ ma ma na gbe ima. Ya gbuẹ. Wẹ, vbene egbe a gbuẹ ya gbuẹ. Anita mẹ, your crush. Esikpa, esikpa ka. Mẹ wẹ. No wahala. You fight another way, we fight another day. Ya attack wẹ. Imẹ ti mu wẹ lu ẹbọ nuẹn. Ibu babalawo, lu ẹbọ nuẹn. Ẹ ma mu kotọ na. Amen, ma. Ẹ sọ sunu. Vbọ khin? Ne a ya la oke na, I ma mu obọ mwẹ. Ẹghẹ ne I ya mu obọ mwẹ, vbe gberra nẹ. Ma mu obọ. Wẹ tọn. Ọ ye vbe kpa owẹ. Ẹ i su ẹse. Ọni vbe ma wẹ gberra wẹ. Ai! Sa wẹ ẹse. Kọ. Ya kẹ nuẹn, de wa de mwẹ. Kọ. Wa wu kha ẹre wẹ, wa miẹn ima. Baba dọmọ. Kọ ye nọ ma nọ. I do mu ukpa mu wẹ vbe ẹre. Usẹ ne ima wa ye. Sokpan, I khian wa vbe kakabọ tie usẹ gbe rhunmwuda wẹ do wẹ ọmwa gha la ye usẹ rọ, usẹ rre owa. A ye vbe miẹn evbare kherhe kherhe vbe a ye. Emwi ne I tae wẹ, ọ vbe sẹ, ne a ya miẹn ọkpa vbe ima, ne zigha ladian. Ya ye obọ gbe otọ vbe Jesu, ne I ya miẹn na ghi fi ye. Ọnii unu ne imẹ mu rre. De ẹvbo ne ọ ghi rrie ẹvbo na? De ẹvbo ne uwẹ ghi na rrie ẹvbo na? Baba, vbe miẹn avbe ọsẹ na eso, ma gba vbe tota vbe ziro. A i do mu ukpa mu uwẹ rẹrẹ wẹ, ẹmwẹ eso ne iran vbe tama mwẹ yo ne ima gba vbe zẹ vbe odẹ vbe rrọọ, wẹ ma sẹtin vbe la otọ. Ah. Ne I ya fia vbe fi werriẹ. Ah. A te ni te gbe te vbe gba vbe o. Uyo wẹ. La otọ. Ọhan, ọ ta vberriọ, ọ ma de mwẹ ria. Okpia ẹre nọ. Ẹhẹn, ọ sẹtin si agbada vbe unu, ọ si udu vbe ọ ya wẹ miẹn. Ne ọ i wa re ekoko ne ọ rre uwẹ na, ọ i wẹ, mẹ vbe rẹn wẹ a khian la otọ a rrie ẹvbo ebo vberriọ. Igho ẹre a lo. Wa i na miẹn igho. Baba, wẹ sẹ, ọ ye igho ne ọ rrọọ. Ma wu wẹ vbe rẹn wẹ ogbiga ne ima mu ne ukpo. Ọ sẹ ne ọ ya iwo. Ogbiga ne nian ne imẹ ya ghẹ ẹre, ọ sẹ odẹ ekeha. Gberra. Da obọ wa ka obọ do otọ ni, vbe a fi ẹre. Ẹ na do mu ukpa mu rẹn ghẹ wẹ, a khin gbiga ẹre ni, igho ni, ọ wa si mẹ wa ya ke emwa, sẹ ẹvbo ebo. Vbe na zẹdẹ gualọ rhie ba ẹre. Ẹmwẹ, ugbiga ni a khian. Enọ zẹ mwẹ tẹ mwẹ na na. Ma na khian ugbiga nẹ, ugbiga ọkpa ẹkan ne ima mwẹ. Ma na khian nẹ, na mu igho nuẹn ne u ya rrie ẹvbo ebo. Wẹ i ke sẹ ẹvbo ebo, la otọ la ẹvbo ebo. Uwa mwẹ na gbele ima. Miẹn ọkpa ne ima wa mwẹ. Ao. Ọghe uwa mwẹ ni. Ẹ wa gba obọ ni wa. U ye yere ma wan de ma so ye evbare. Wẹ khare ma wẹ uwa mwẹ. Ẹ gbọ ma wa. Te ọ ye ẹko fian ọmwa ẹkẹkan. Unu ikpẹdẹ ne uwa vbe gbe, de evbare ma ivbi arọ. Ọ ma wa sẹ ne ọmwa ya wa ke do miẹn wẹ imẹ suẹn ivbi a, ivbi emwi rre. Ọghe ẹvbo ebo na ta na, ẹ tọ lọghọ. Vbe a wa ke emwa kpa ba nian. Vbe a wa ke emwa kpa ba nian. Ẹ gha wa la moto wa do awa. Ẹ, a khian o, ẹghẹ ghe ma vbe north. A ke vba cross. Ẹ, a ke gbe ikpẹdẹ ikpẹdẹ nẹ. Ma sẹ Libya nẹ. Wẹ ghi te rre Agbolori. Saba, agua ne ẹre ya mu ima ni ria. Ọrẹ mẹ a tama wẹ. Ẹvbo gie ne mẹ dẹ ta wa sukun ayọn, vbọ vbe khin na? Okay. Wẹ wẹ, eghere gbe ba ma do a baba vbe ye. A do a miẹn nọ wẹ, "Daddy, I want to eat biscuit." "Mommy, come and give me momo." Wẹ rhie ya suẹn. Emwi ne I tama ruẹ wẹ, I vbe gu erha mwẹ vbe iye mwẹ guan nẹ. I mu egbe ẹvbo ebo. Iran ghi ye mwẹ tama wẹ nẹ, ọ ye uwẹ sukọ wa ye unu si. Sokpan emwi ne otọ mwẹ ta na. I mu egbe fo nẹ, ma vbe ọse mwẹ mu egbe fo nẹ. Ke ma ya fi uzọ nọkpa ba ma kpa. I ma vbe sẹ ne ọ sẹ yi nian. Lọ, ẹ i sẹ nian nọ. Iye mwẹ rre owa, erha mwẹ rre owa, ọtẹn mwẹ ne kherhe a ke, iran gbe ya fẹ rre owa. Wẹ ma mọ ọkpọ ya koko ọmọ. Mọ ọkpọ ya koko ọmọ. Ẹ i wẹ gha, khian ke ẹvbo ebo rre. Wẹ gha te na, ẹvbo ebo vbe lọghọ na yọ a. Ẹ? Ọ kiri wẹ ghe vbene imẹ ye. Ọmọ ne Osanobua gie agbọn ẹre mẹ hin. Ọmọ ne Osanobua mudia na ẹre mẹ hin. Ekhọe vbe tama mwẹ wẹẹ, vbene I ya miẹn iyobọ vbe Nigeria na, ya vbe sẹ ẹvbo ebo, iyobọ ni erriọ vbe ya rre. Ẹgiafianma fian. Mẹ a kpẹgbe vbe ẹvbo ebo wan ye mẹ rre nẹ. Ẹ o, wọn mẹ a ta na, iran gha ghe gbọ ghe nọ, mẹ a kpẹgbe wan ye mẹ rre nẹ. Ẹghẹ ne imẹ ọkpọ ya suffer mu ọmọ khian, I miẹn iyobọ ra. Iye mwẹ rre wa. Ya wa biẹ ẹbẹ ye mwẹ miẹn ruẹ re. Ẹyọn koko imẹ, ọ vbe ẹtin koko mwẹ nian. Wa gha rrie ẹre ogun. Esha. Ẹ, igho ne ima rhie rre, ọ bu uwu ọ gha la rre. Gele. Na. Ọ wọ ọgho mwẹ. Mo hẹ gha gha la vbe ra. Ẹ na. Ẹhẹn. Ha. Mẹ wa rhie ẹre ọ gha eva. Iran na te ma wo ha kate. Ẹhẹn. Wẹ wa ọ ni. Ovbi wẹ vbe do ha kate. Ovbi akate. Ovbi akate. Yes na. Ibata ne iran gha gba ye school, wa feel ukpa. Wẹ vbe mẹ ye, wẹ mẹ wa like emwi ọmọ sẹ. So, ẹdẹ ya ye ọsọ kpọ wa wa. Tata! Anita baby! How far now? Wẹ wa shock? Papa. Wẹ correct iro egbe sha. Papa, wa wo wa mẹ. Ma ka tama wẹ ne lele mwẹ yo, lele mwẹ yo. Uwẹ ni je mwẹ miẹn wẹ, miẹn mwẹ miẹn wẹ a. Ọrọ wa. U ma ghi je mwẹ rre owa. How far now? Ọ fa yu. Uwo wa. Kan. Aida. Ya ya na. What's wrong now? Ije mi a, go, ije mi a ladian. Ije mi a. Okay, okay, okay. Ni wa te get rush. Quick one. Quick one. Iwe me we. We be ni pi mi awe la o. Anita, ko yo me. Papa! Ko yo me. Ni a pa lo e. Anita. I gha degbe do mi. La o na, I love you. Anita. Ni va o. Salo awa gba Anita o. Gue. Degbe a jo wa na. Ogwo we no pi ogo ni. Ibu no. Brother, vbe a rrie ẹvbo baba, gbe vbe le evba rre ma ima nọ. Baba, lahọ na. Baba. Baba. Okina. Ugbigia na, na ma na vu kere na, ne ma rrie evbare. Ma rrie evbare nian. Eh? Eke na vbe miẹn kẹdẹ a dee na, wa ẹ te vbe miẹn evba, Osanobua kevbe vbe ya. Ẹmwẹ ẹvbo ebo na, uki a kẹkan, usẹ ya sẹ ọmwa vba. Vbe lobọ vbe edian ghẹ, a wa rhie ebe mẹ nẹ ban. Ẹdẹ ne a rhie ebe ne uwẹ, ẹdẹ a wa gbe uwẹ na wẹ de Nigeria, a sẹtin rre. Ọ ma, I vbe do mu ukpa mu uwu erhẹn ghẹ ẹre, wẹ emwi ne ọ gha ma ẹre nọ. Rhunmwuda mẹ vbe miẹn ihua mwẹ eso, ivbi iran vbe kpa rrie ẹvbo ebo, vbene iran ya zagada bo, vbene iran ya gbe owẹ ye otọ. Ah, ẹna kua ma, I khian sẹtin gbe odan ye owẹ, vbene ọ rrọọ wẹ khẹ na wẹ wa la otọ la ẹvbo ebo, ọ ma nuẹn. Rhunmwuda orinmwẹ gha ni ta. Ya kue, wa miẹn emwa ne ọ dọe. Baba wa kue. Ọba wẹ si. Baba wẹ si. Ah, afianma ẹrọ, afianma kpakpa gbe. Wẹ si aba. Afianma ẹrọ. Wẹ si. Wẹ si. Afianma ẹrọ. What's up? You know, a wa ghe otọ rhie owẹ yi. Vbene I tama wẹ sin, a ghe otọ rhie owẹ yi. Vbene ẹko rhie okhian na na, a ru ẹmwẹ vbe odẹ. Wẹ vbene ọ ye mẹ ma he yo odẹ nian. Wan bọse ne ọ re yo, iran gu ẹre guan nẹ vbene a ya khian ẹvbo. Lahọ, ẹ ya zẹ ogheghe ba ẹdin ima, iran wẹ owọnwan vbene uwẹ ye mu ikpia egbe. Ohọn, u lahọ. Erhunmwu ọkpa ẹre ne iran ya suẹ. Vbene I ka na ẹsin, I rhie avbe ya na, I rhie khian na, okaka ke miẹn wẹ oke vbe tama ima wẹ, I sẹ ẹvbo ebo nẹ o. Kọyọ. Ẹhẹn, irẹn ne a sẹtin, u ghi gbe ebo mẹ okọ. Igari na, ugbe igari ne imẹ khian na, ọkpa ẹkan ne wa kẹ ne I khian na. Wẹ gha sẹ odọ, u ghi send igho gie ima ne ima ya do ugbe igari nọ yan agbọn. Ọ wa vbe gbo. Kakabọ. Yẹ do. Dika wa ko dẹ na le nẹ. Na le nẹ ha. Ẹ na miẹn ẹsọn yi nia. Iye wa ko ya dẹrẹ kẹkẹ nọ do viọ ye owa. Ọ ma sẹ dọmọ. Osanobua a su. Avbe ni ka wa su ẹ. Ga so da ẹ ọmwa ni gha kọmọ. Iran su ẹ jo, iran su ẹ rre. Wa gbe. Wa gbe ituma yi, gbe, wa su gẹngẹnẹgẹnẹgẹnẹ na. Eke ne a gbe ovbi ogue yi, iran miẹn egbe mẹ ye vbe ẹvbo na. Avbe nọ na. Ne village landlord, ne village landlord ne ọ wẹ irẹn rhie owẹ yi na, mẹ a lele ẹvbo. I gha lele ẹvbo. La wowo nẹ, lahọ. E village landlord. Ẹ o, ẹ o nọ si kọ ma. Ẹ o nọ vbe a rre odaro ma, ẹ o nọ vbe a rrie iyeke ma. Ọ gha rre odaro gẹ mwẹ, ọ gha rrie iyeke gẹ mwẹ. Wẹ, de otọ ni, ọ wa gu ẹsin na. La wowo nẹ. La, ni diguẹ. Wa rhie obọ yi, unu ọ rre agbọn, ọ bọ owa. A deghẹ uwẹ na nian. Vbene wa bẹghe wẹ na. I rhie obọ yi. Wa rhie obọ yi otọ ni rre o. Otọ ọkpa ne erha mwẹ wu sia mẹ. Otọ ọkpa ne mẹ vbe agbọn ni vbe emwi. Ni mẹ mu orhiọn yi wẹrẹ. Ẹ miẹn a ya wẹ, tan vbe emọ ni biẹ mu. Ọ wẹ vbene mẹ sia ne landlord, ne wa tie irẹn village landlord. Ọkhọ ne ọ ta wẹ, uhunmwu na agbọn khu igho. Te, imẹ wẹ ya rhie wẹ ta ọkpa. Ẹ o, nene. Iya. Ma bẹ vbene ima wa ye nana. Mẹ rre mwẹ igho. Ah, ya bẹ uwa, ọyẹnmwi gha sẹ. Ọma. La wo wo. Village landlord. Ọ ka gbe. Ọ ka gbe. Emwi ọkpẹrọ ne ọ vbe khu unu. Ọ gha ta nọ ni, ọ ta ni la wo wo. Ọma. Na do a ki emọ na gha wanre, emọ na gha wanre, iran gha de nọ sọ ni. A wa gua. Isotọ ni a ni. A wa gua. Emwa na gbe okpia na yi, ẹ ọ ma sẹ emwa, ẹ ọ na lẹ la ha. Ẹ o, la wo wo. La o. A wa gua. Ibiẹka na ma wọn. Wan. Ọma, a talọ yọ mwẹ họ ba. Wẹ gha talọ yi mẹ họ. Ọma ne ọ gbe iran, ọkọ ọmwa ne ọ rhirhi deba village landlord. Ya kue ya kugbe. Imi a kue ya kugbe. Ọma, ọnise, ma, la wa nu ye vbe mẹ. Ẹ mẹ te mẹ ya viọ rre na. Oh, well, this thing. La, la. Will you keep quiet? Iyo. Odọ ọkpa ya je wa ya la, ya wa ya siẹn go. Mẹ, wẹ a gu mẹ la wẹ gun ladian, ya la wẹ gun na ladian, otọ ni wa, wa ya lẹ vbọ. Ọmọ, lahọ, ẹmwẹ ẹwaẹn o, ekene u rhie na, erha rrọọ, iye rrọọ, vbe ene do gha wẹ, egbe te, egbe te, deghẹ uwu nian, lahọ, emwi na ne erha viọ, wa vbe zẹ khian. Avbe etẹdẹ ne a ke ẹvbo ebo rria. Tell me, brother, no, the woman. Because irẹn rhie igho ne ọ khian kpa na, na rhie igho mẹ ne iran rhie ne uwa. Inu iran. Inu iran. Inu iran. Ya, phone kiri ma vbe ya. Mẹ vbe ya vbe gbe uwẹ. A wa vbe uwẹ ka la evba ni na na wẹ. Iya rre uwa. Dama. Ẹwẹ mwẹ. Owa gue, owa gue, owa gue. Owa gue wẹ, a wa wẹ mọmọ wọn. Ẹwẹ mwẹ, ye wẹ mwẹ. Ẹ nu za wẹ. Azẹkpẹ. Wa za o, my Libyan people, yan wa believe you. Khian wẹ. Ẹgosa. Ghẹ wẹ tama wọn Ẹgosa. Emwi ya fẹ ne a ru ye kọkọ na, ọ gha khuẹ. Wẹ a gu mẹ guan ẹvbo na, vbene uwẹ dọn sẹ ni, odẹ ẹgbẹ ọmọ, wẹ, ọvbokhan ọvbokhan, emwi ya fẹ khian gualọ gu. Agbọn na, u khian kpasẹ amẹ, eke na rhie niafun niafun ni gualọ yi. Ọmwa na ye rhie Ẹgosa, a wa, oke ma na vbe gbe, ugbo odọ khian khian. Ẹgosa, ghẹ wẹ tama wọn, ikọnkhọ na, uwu do rhie ọ khian gbuẹ. Ọ khian gbe Ẹwosa. Otọ ni, u na wu sẹ otọ ni a, u na wu sẹ otọ ni a mẹ, ne I mu ẹkhian, u na wu sẹ a mẹ. Ẹwosa, ghe ne u khian ye, ghe ne u khian ye. Ghe, ya sẹ a nian, ya sẹ unu kpa. Ye ka mudia ẹre. Egbe gbọbo, iji vbe ẹka na vbe oji. Yẹn vbo o. Sẹ vbe oro na. Ere nẹ o. Ẹbo na. Ee. Dabo. Egbe wọ ẹre la sa mẹ mẹ wọn. Egbe wọ ẹre ne kherhe o, a zẹ talọ vbe iko, ẹmwẹ gba tọ gba khun. Ẹhẹn. Iya. Efian wa gie ori nẹ. Ẹhẹn, a wẹ sẹ. A gu ẹ tuta sẹ. Ẹ nẹ kherhe. Mẹ i wa ghe na wẹ ao. Ohiẹn na, a i bu ẹre kueku hiehie. Ne ọ wẹ irẹn, e landlord, ẹvbo, ẹ i na gia nẹ, i na viọ nẹ. I ghi kalọ nẹ, kalọ nẹ, kalọ nẹ, eni wan ni kẹ na wẹ, hẹn, ota ẹse na wẹ, jọgba nọ. Vbọ sẹ ne I na gu ẹre guan? Wa si agbada, e gu ẹre guan o. Yẹn ya bọ yẹn egbe. Ọ gha ko da unu mẹ ma keke nọ. Mẹ ghi. Vbọ ghi? Ẹko wa fian mẹ ye ukpa. Unu ne ọ ma kue rhie evbare sin. Ọna mẹ ta wa khian rhie iko rhie evbare. Inu wa ta mẹ na wa, mẹ wa. Bọ i ghi na yi. Arẹvba o! Kpasa ruọgba! Kpasa! Lare, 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 mẹ kẹdẹ ra rhie evbare. Baba. Baba. Na. Baba. Baba. Bọ ghi na. Ye wa wẹ. Ọmọ wẹ Isaac yẹn na sa mẹ ne wọn baba na. Ọ tọ ki ko de, ọ na gu mẹ guan. Baba. Ye wa wẹ, baba. Hey! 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 Baba. Ewe na, ọbuvẹrẹ. Ẹ ghi yọn. Ẹ ghi yọn. Ọbuvẹrẹ. Hey! Ọbuvẹrẹ. Baba, gbàgbé na. Baba. Baba.